Mayampur Mopukram Sari, Mayampur Mopok Sari, Hojik COVID-19 Namaram Widana, Sahitya Thorum Kaya Makumpana Pang Chopong of the Labor Matam Stage da COVID-19 na Sahitya Ihul Butumu, the Ford Ihul Single Sahitya Kongsapu, Lepa, Timba, Lepan Mangam Day, Timmangam Day, High to see Udan with the Nicolan say online that pulling Ihul Kaya, selling Kaya Patona, selling Sedin Obama online that of say. Manipuri Ahamba Togre, Karapun Sunita, Manipur the Nongmaithem Mojit, the Tripura, the Sahitya Chingangbam, Nupidi, the Assam, the Bishwanana Chimbayauraga, Mikara Hena Yamani, the logging Togum, the Namatum Pagade, me home Rikatamoye. I don't know, see, Tamu Jodhachandra Sanasam, Jodhachandra Sanasam, Aduga, Enaobi Huirem, Amadi Jibon, Animu Pusay Taram, Siri, Yan Mada, Tamu Jodha, Tamu Joda, Masakta later, Kumarasalu, Tamu Jodan, line Amanidam Sai Harga, Serin Papi. Nongmaithem, Taram Oxeri, Kiran. The Turonayana, I just hate Matamju Kazikazita Pangmanina. I say, May when a Pazar get a Giserendi, Kirkers Hangan Manina, say, May Tawina. Tada bra. That's it. Tariqua. Right. Ahamba, stay sharing, Maming. No unangdi, no puna pakche. Beran bina Mary the Shiki. Malamba Mahaksu chap lepki. Yang hoki nangna kumay ama oina. Momon nok laduna. Mayran bina Mary the Shiki. Malamba Mahaksu chap lepki. Yang hoki nangna kumay ama oina. Momon nok laduna. No nangdi nok panapakche. Chakteksanu chaningba makhay. Nungsi badi henjil lakli. Ngasi su uri nangi pazaba. Kari lichan no ay kankide. Ay su ngauki mayranbi oiki. No nangdi nok panapakche. Chakteksanu chaningba makhay. Nungsi badi henjil lakli. Ngasi su uri nangi pazaba. Kari lichan no ay kankide. Ay su ngauki mayranbi oiki. Momon leshat nangi jinbangi lehaning bani adum satuna. Lirik laktagi tapna nungsi leinam humlaknaba. Leinam duna egi thamoshu yaunaba. Kaidasu tholaroi khallabra. Leinam duna egi thamoshu yaunaba. Kaidasu tholaroi khallabra. Egi anisuba atenba matanga. Thamida Yuraba Horabat Tinkang. Wow. Putta Yuraba Tinkang Machasu. Kanagi China Oiribani. Tamoida Yuraba Horabat Tinkang. Karamna Kangoge China se Aina. Wow. Putta Yuraba Tinkang Machasu. Kanagi China Oiribani. Tamoida Yuraba Horabat Tinkang. Karamna Kanguge China se Aina. Ngasi dilali nangna inakta. Yengu mangkari egi China. Nangna amukchat kibada tinkang China henjilani. Ngasi dilali nangna inakta. Yengu mangkari egi China. Nangna amukchat kibada tinkang China henjilani. Tamning libani thamogi yawa se khalluba mangai Harak Pungamdari. Pambay Laitraba, Egi China ko, Tinkresanu Warigi Warida. Tamning Libani Tamogi Yawase, Kaluba Mangai, Harak Pungamdari. Pambay Laitraba, Egi China ko, Tinkresanu Warigi Warida. Lojare Anikatan. Matanga was a Chandrakala present to Biro. Sirim Papiro. That's Chandrakala. Okay, Pazara Gyoza.
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯝꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯟ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯂꯣꯛꯂꯩ ꯄꯨꯜꯂꯩ ꯂꯐꯨ ꯊꯔꯣ ꯔꯁꯤꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯎꯈꯤ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯎ ꯉꯥꯔꯤ ꯉꯥꯇꯥꯏ ꯆꯒꯦꯝ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯊꯤꯅꯗ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯦꯛꯅ ꯁꯝꯕꯟꯅ ꯈꯥꯈꯤꯕꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯎꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯍꯜꯂꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯆꯤꯡꯒ ꯇꯝꯒ ꯄꯣꯠꯂꯥꯟꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯤꯅꯔꯛ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯆꯠꯄꯨꯗꯤ ꯀꯤꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯥꯠꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯝꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯩꯄꯥꯟ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀꯤ ꯎꯔꯣꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯍꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯨꯔꯛꯂꯦ ꯗꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯅꯤꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯆꯦꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯤꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯃꯩꯈꯨꯒꯤ ꯃꯄꯩꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯅꯤꯡ ꯁꯤꯃꯥꯡ ꯅꯥꯍꯦꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯤ ꯄꯥꯎꯍꯪꯅꯕ ꯂꯩꯁꯥꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯔꯨꯞꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯅꯕ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯋꯥ ꯃꯊꯪꯗ ꯖꯤꯕꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯅꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯨꯅꯤ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡꯕꯨ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯈꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯌꯦꯃꯧꯅꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄꯨ ꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯇ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯡꯕꯤꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯡꯕꯤꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯝꯕ ꯄꯤꯉꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯖꯦꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯡꯒꯟ ꯐꯤꯔꯥꯜꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯖꯣꯙꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯅꯥꯁꯝ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯂꯥ ꯖꯤꯕꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯒꯦ